mignoned, sot gant istor Breizh. Hirio e vo kontet deoc'h diouzh mojenn ar c'hwec'hvet kantved. Konomor ar Milliget, barv glas Breizh. Daoust hag e oa kablus deus e holl dorfedoù mojennek? E-doug kantvedoù kentañ ganedigezh Breizh-Vihan e veze gwelet priñselezhioù o tiflukañ, e veze gwelet ingal pennoù-meur disheñvel o ren war bro-mañ-bro. Marc'h Aurelian Konomor a oa unan diouto, e aotrouniezh a bep tu deus Mor Breizh. Daoust ha ne oa ket deuet gwarizi diwar e c'halloudegezh hag e dro-vat gant teodoù Fallois? Ha daoust ha n'eo ket 'blam da se e veze kontet kement a draoù euzhus diwar e benn? Hervez ar vojenn 'vije bet eus prosez ur c'honomor bennaket e 548. Dalc'het e krec'h ar Mene-Bre, dirak ur bodad eskibien ha pennoù-meur breton, an tierned. Sant Hervé, manac'h ha barzh dall, a oa en o zouez memes. Met hag-eñ ne oa ket prosez faltaziet ar c'honomor gwirion? Selaouit holl! Bullshit! Selaouit ac'hanon kozh mentroù brein! Hervé! Hervé, bet doujañs evit bodad eskibien ha tiner da vro a zo amañ diragomp fenoz memes tra! Ha me lâr doujañs 'vit an div ganerien dall ha diwall da veg Samson Rak me lak ar randiged da devel. Me Hervé, n'out ket diouganer. A-dal out deut da vezañ dre forzh lipat re al lambig trafiket. O mut eo ar sourd ha dall al logodenn, met bouzar ar bleiz n'eo ket. Uzer d'ho pet, ha Mezhioù da. Hein? Deoc'h eo ar gaoz. Ah ya, 362, pedet ur bet amañ da war un den. Oh Tanet ma hini kroc'hen ma c'hwen. Tri mil boul hiren. Ha pa vez gwelet ar bleiz el lost, e vez gwelet ar bleiz pedost. Ha pa vez gwelet bleiz gant ar c'hi, e vez gwelet rev ar fri. Merci deoc'h Hervé evit ho troioù lavar. Oh, degemer mat e Melebre, aotrou Konomor. Oh, alvokad vin. Hervé, on den santel, manac'h. Ah, ah, adiouganer. Barzh ha penitour. Adiouganer. Ya, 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 ma, Hervé vo prokulor a gevredigezh. On seizet Skop Breizh vo bannerien ha bodad ha tierned Jured ar prosez. Mat eo, gollomp ket amzer, hein? Mat, mat, Marcus Aurelianus Conomorus, lesanvet Konomor, ar milliget, alouber Domnonea. Priñs an div Domnonea? Roue Domnonea, ar roue Mark. Prefectus classus regis Francorum amiral ha gwaz Childebert kentañ. Skoazell Childebert kentañ n'on ket gwaz dezhañ met da vri 'peus lakaet en doser pe beura. Ya, ya, eontr ar priñs Tristan bepred Isol. Ha bourevier ar paourkaezh Trifina. Kement a drev e lâret diwar ma fenn, c'hwi oar, forzh penaos, pa ran en berzh gant e aferioù, 've atav kavet tud gwariz evit falteo diwar e host, ha? Selaouit, aotrouned, peseurt torfejoù mojennek sañset a vez rebechet da Ganamor an digablus. Lâret gantañ Yona, mab Deroc'h. Lâret 'blam d'ur brizhkredenn, Judual, mab da Yona. Se ya, se eo. Hag, hag e bemp gwreg Lazhet gantañ e bemp gwreg, krouget, lazhet, skoet, toullgorvet ha, ha krouget. Pereuret, madoù, ken buan tra an amzer. Ar paourkaezh Trifina, dibennet, ar paourkaezh Trifina a oa ken dous ha ken koant. Dous ha koant, ha torreri, oh, se peus ket lâret. Dalc'hit soñj, antredet an eskibien, e vez d'ar c'houlz-mañ diaes da, da pennoù-mer bezañ ren war an dra bennak e Breizh, etre ar c'hudennoù familh, ar chach-blev etre tierned. Hmm? Pa ne gomzer ket deus tud an iliz hag a steriñ anezhañ gant o c'hentelioù droch. Na c'hoazh! Belec'h leuskel 'nomp trankilik Da verañ hon rouantelezh! Ya, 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 ya. Aotroned, n'eus tamm prun ebet en ich ekonomor laet e bemp grek. Ah. Na eo, na. Atak poulout goude bezañ kouezhet fall neuze plus. Test diwar wel eo bet, hini bet, ha char e red gant se. Padal eo bet resousitet gant Sant Herve, sañset, neuze bon, hein. Na sikouret gantañ ma klev a-vened, Breur-Trifina pa oa o breur henañ Chalao, prest dilac'hañ. Reiñ bod a ran da gement hini a vez skinet amjus. Ha ne gomzan ket eus an cheuion a vez o chom em c'hav. Setu aze, aotroned, poltred ar c'honomor gwirion, hini un den mat. Ha n'eo ket hini an diaoul eo, pe druez evit e gorf hag ene. Graet eo ar soñj ganimp dija. Samzun, 'meus ket bet amzer ober ma reketañs. Herve, Herve, Herve. Jentil out, met n'eus ket amzer da goll gant da gontadennoù. Ma, ma emo-se, sañsuret on, matre chom a rin mut da vat. Graet eo reketañs gant al logodenn dall. Klevet eo ma setañs. Neuze. Ah, chut. Neuze. Divizet zo bet gant ar varnerien kondaniñ Konomor d'an Karet paotred! Ha stervo din advont e-touesk ar gevredigezh ma vin-me. Anatemizet tout, met bon, haha. Ah, karet oc'h, ya, ya. Pokez ac'hanon. Mat! Honor dal 'meus bet da seveniñ 'benn fenoz, ha diwezhat ger dija. Sede, ma vo mat deoc'h, vo mat din, all right, allez, ciao, anate, hein, hein, ken an anv kentañ, ciao! Haha, min troket! Justis zo bet graet hirie, ha vat a ray d'an holl! Ar gwir zo gant ar bez, Yoda. Pa soñjer mat, ur pec'hedour nebeutoc'h a zo un den anatamizet, hein, nebeutoc'h. Me 'rae anv deus ur gonor ar Bro-Leon, aotrou Samson. Diwallit, paotred! Dallon, n'on ket bouzar! Diwallit, aotrounez, petra 'man e voc'h? Bez' e rankan lâret deoc'h eo ar pezh m'oc'h o paouez gwelet faltaziet penn-da-benn. Ha ma vefe deus tudennoù gwir, 'vefe ket ken tudennoù just a-walc'h. Ne ouier ket kalz a dra diwar-benn an aotrou Dom Donean-se. Marcus Aurelianus Conomorus. Gwaz ar Franked, mojenn ar Vretoned. Neuze, kit da c'hoût ma eo bet lazhet unan bennak gantañ. War choug ar mojennoù vernier kement a draoù. Ale, mignon. Ken ar c'hentañ evit al lodenn nevez deus Saga Britia. Ma zac'h, ma zac'h!